Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Boje Semenam Fishing, sobat mancing. Udah lama saya nggak ngonten, nggak upload video karena banyak kesibukan. Di sini saya akan produksi lagi nih umpan Boje Semenam. Saya nggak akan banyak-banyak nih, mau bikin 20 paket buat stok di Kuningan. Di sini saya pernah bilang umpan Boje Semenam pakai 5 umpan amisan. Nih, ada ikan ekor kuning, ada salmon, ada udang, ada kerapu, sama ada gindara, sama ini bahan lainnya nih. Pengen tahu umpan dasar umpan Boje Semenam? Terus ikuti, jangan di skip, oke? Enggak sih teh. Sobeakna eta na baskom.
2. Volume-nya ya. Jangan lupa ngopi dulu Om Pul.
Jadi omku udah campur kayak gini, diaduk-aduk sampai keluar minyak, sampai nggak ada teteran-teteran kayak gini nih omku nih. Pokoknya udah kayak donat kayak aja ini umpan. Jos. Yes. Kita pakai daun pandan sobat mancing biar tambah wangi. Terus juga bugis.
Oke sobat Boji 96, jadi kita dapat 21 gendul nih dengan berat 100 gram. 100 gram. Nah, umpan Boji 96 ini dengan bahan dasar mewah 5 amisan, beratnya 100 gram, cuman harganya 17.000. Kalau di daerah Cikanjung, Kabupaten Bandung ada di toko PJ yang ada di Kampung Cicaringin, Desa Cikasungka, Kecamatan Cikanjung. Jadi ini tinggal dikukus aja selama 2 jam, umpan siap pakai untuk di lapangan. Oke, cukup sekian. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Boji 96 Fishing supaya bisa berkembang lagi kawan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.